Shmai a chroeso tio video drill of MYNEDIAD DAIS Uned 18. That's entry level 2, Uned 18, Unit 18. Os dych chi wedi wneud y geirfa yn barod, if you've already done the vocabulary, gwych, da iawn chi. Os na, peidiwch a becso, don't worry, mae llawer o amser gyda chi. Mae llawer o amser gyda chi. You've got plenty of time. A fel arfer, as per usual, please peidiwch darllen o'ch llyfrau. Please don't read from your books or your digital copies as we're doing the drill. Yeah? Nawr te, yn y fideo yma, Uned 18, Unit 18, dyn ni'n mynd I barhau. We're going to carry on gyda'r dyfodol, with the future tense that you started doing in Uned 17. Yeah? Felly, yn yr uned yma, dyn ni'n dweud, we're going to say that you are doing something as well as other people will be doing something. Yeah? So, y dyfodol. I ddechrau, to begin, drill 1, bydda 1, I will be. So, dyn ni'n mynd I ddweud, I will be doing something next week. Bydda 1. Yeah? Felly, beth yw to travel? Teithio. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. I will be travelling next week. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. I will be travelling next week. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. Bydda 1 teithio yr wythnos nesa. Da iawn. Beth yw to shop? Siopa. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. I will be shopping next week. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. I will be shopping next week. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. Da iawn. Bydda 1 siopa yr wythnos nesa. Da iawn. Beth yw to work? Gweithio. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. I will be working next week. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. I will be working next week. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. Da iawn. Bydda 1 gweithio yr wythnos nesa. Da iawn. Nawr beth yw to relax? Ymlacio. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. I will be relaxing next week. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. I will be relaxing next week. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. Da iawn. Bydda 1 ymlacio yr wythnos nesa. Da iawn chi. Da iawn. Reit, nesaf, dyn ni'n edrych ar cwestiynau fyddi dyn. So questions to start with fyddi dyn. Will you? So we know to say statements about ourselves. Iawn. Bydda 1. Felly'r cwestiwn yw, fyddi dyn. Will you be? Ti. Iawn?
Felly, beth yw to iron? Smwddio, smwddio, smwddio. Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Will you be ironing next week? Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Will you be ironing next week? Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Da iawn. Fyddi di'n smwddio yr wythnos nesa? Da iawn. Beth yw to shop? Siopa, wrth gwrs, siopa. Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Will you be shopping next week? Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Will you be shopping next week? Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Da iawn. Fyddi di'n siopa yr wythnos nesa? Da iawn. Beth yw to speak? To talk to? To speak. Siarad. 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 Fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Will you be speaking Welsh next week? Fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Will you be speaking Welsh next week? Fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Da iawn. Fyddi di'n siarad Cymraeg, o Cymraeg wrth gwrs, fyddi di'n siarad Cymraeg yr wythnos nesa? Da iawn. A beth yw to work? Gweithio, gweithio. Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Will you be working next week? Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Will you be working next week? Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Da iawn. Fyddi di'n gweithio yr wythnos nesa? Da iawn chi, da iawn. A'r yeses, nos answers nawr, iawn. Achos mae'r cwestiwn yn dechrau gyda fyddi di'n. The question starts with fyddi di'n. So if you're answering about yourselves, you're saying, yes, I will be, iawn. Dych chi'n dweud, bydda, bydda, bydda. Fyddi di'n gweithio? Will you be working? Bydda, bydda. Yes, I will be. Bydda, bydda, bydda. Yes, I will be. Bydda. Da iawn. No, I won't be. Na fydda. Na fydda. Na fydda. Na fydda. Da iawn. No, I won't be. Na fydda. Na fydda. Gwych. Da iawn chi. I barhau to carry on with a will you be. So, dych chi wedi wneud fyddi di, yeah? So, dyn ni'n ychwanegu, we're adding something onto it. So, will you be doing? Fyddi di'n neud. Beth fyddi di'n neud? What will you be doing? Beth fyddi di'n neud? Beth fyddi di'n neud? Yeah? Beth fyddi di'n neud heno? What will you be doing tonight? Beth fyddi di'n neud heno? Beth fyddi di'n neud heno? Beth fyddi di'n neud heno? What will you be doing tonight? Beth fyddi di'n neud heno? Da iawn. Beth fyddi di'n neud heno? Da iawn.
Beth fyddi di'n wneud fory? Beth fyddi di'n wneud fory? What will you be doing tomorrow? Beth fyddi di'n wneud fory? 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 What will you be doing tomorrow? Beth fyddi di'n wneud fory? Da iawn. Beth fyddi di'n wneud fory? Da iawn. Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? What will you be doing in work? Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? What will you be doing in work? Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? Da iawn. Beth fyddi di'n wneud yn y gwaith? Gwych. Un arall. Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? What will you be doing on holidays? Yeah? Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? What will you be doing on holiday? Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? Da iawn. Beth fyddi di'n wneud ar wyliau? Gwych! Da iawn chi, mae llawer fyna, there was a lot there. So fyna, drill 1, ro'n ni'n canolbwyntio, concentrating on saying I will be and asking about you, ti. So bydda un, fyddi di, beth fyddi di, and so on. Yeah? Drill 2, iawn. Dyn ni'n siarad am y lluosogion, all the plurals on the knees and the noos and the chys. Iawn? Felly, dyn ni'n mynd i ddechrau gyda byddwn ni. We will be. So saying that you will be doing something. Iawn? Byddwn ni. And the theme, eto, yw gwyliau. Holidays. Wrth gwrs. Iawn? Felly, beth yw to pack yn Gymraeg? Pacio. Pacio. Wrth gwrs, pacio. Byddwn ni'n pacio heno. We will be packing tonight. Byddwn ni'n pacio heno. Byddwn ni'n pacio heno. Byddwn ni'n pacio heno. We will be packing tonight. Byddwn ni'n pacio heno. Da iawn. Byddwn ni'n pacio heno. Da iawn. Beth yw to fly? Beth yw to fly? Hedfan. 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 Byddwn ni'n hedfan bore fory. Byddwn ni'n hedfan bore fory. We will be flying tomorrow morning. Byddwn ni'n hedfan bore fory. Byddwn ni'n hedfan bore fory. Byddwn ni'n hedfan bore fory. We will be flying tomorrow morning. Byddwn ni'n hedfan bore fory. Da iawn. Byddwn ni'n hedfan bore fory. Bore y fory. Ja? Beth yw to arrive? Arrive yw cyrraedd. Cyrraedd, cyrraedd, cyrraedd. Ja? Byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory. Byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory. We will be arriving tomorrow afternoon. Byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory.
Byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory. Byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory. We will be arriving tomorrow afternoon. Byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory. Da iawn, byddwn ni'n cyrraedd prynhawn fory. Da iawn. A beth yw to relax? Ymlacio. Ymlacio, wrth gwrs, ymlacio. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. Byddwn ni'n ymlacio ar y traeth on the beach. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. We will be relaxing tomorrow night. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. We will be relaxing tomorrow night. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. Hyfryd. Byddwn ni'n ymlacio nos fory. Da iawn. Nesaf, dyn ni'n edrych ar pryd. We're asking pryd. When? Pryd ydych chi'n neud y pethau yma. When are you doing these things, yeah? Felly pryd, pryd. Pryd byddwch chi'n pacio? Pryd byddwch chi'n pacio? When will you be packing? Pryd byddwch chi'n pacio? Pryd byddwch chi'n pacio? Pryd byddwch chi'n pacio? When will you be packing? Pryd byddwch chi'n pacio? Da iawn. Pryd byddwch chi'n pacio? Da iawn. Pryd byddwch chi'n hedfan? Pryd byddwch chi'n hedfan? When will you be flying? Pryd byddwch chi'n hedfan? Pryd byddwch chi'n hedfan? Pryd byddwch chi'n hedfan? When will you be flying? Pryd byddwch chi'n hedfan? Da iawn. Pryd byddwch chi'n hedfan? Da iawn. Pryd byddwch chi'n cyrraedd? Pryd byddwch chi'n cyrraedd? When will you be arriving? Pryd byddwch chi'n cyrraedd? Pryd byddwch chi'n cyrraedd? Pryd byddwch chi'n cyrraedd? When will you be arriving? Pryd byddwch chi'n cyrraedd? Da iawn. Pryd byddwch chi'n cyrraedd? Da iawn. A wedyn, pryd byddwch chi'n ymlacio? Pryd byddwch chi'n ymlacio? When will you be relaxing? Pryd byddwch chi'n ymlacio? Pryd byddwch chi'n ymlacio? Pryd byddwch chi'n ymlacio? When will you be relaxing? Pryd byddwch chi'n ymlacio? Da iawn. Pryd byddwch chi'n ymlacio? Da iawn. Pryd byddwch chi'n ymlacio? Da iawn. Felly, dych chi wedi gofyn, dych chi wedi dweud, we will be, byddwn ni, iawn, a hefyd gofyn y question, asking the questions, when will you be? Pryd byddwch chi, iawn? A nawr, dyn ni'n ymarfer siarad amdanyn nhw, talking about them. They will be, iawn? Byddan nhw'n, byddan nhw'n. So, yr un geiriau, same vocab nawr, iawn? Oops. So, byddan nhw'n pacio heno. Byddan nhw'n pacio heno. They will be packing tonight. Byddan nhw'n pacio heno. Byddan nhw'n pacio heno. Byddan nhw'n pacio heno. They will be packing tonight. Byddan nhw'n pacio heno. Da iawn. Byddan nhw'n pacio heno. Da iawn. Byddan nhw'n hedfan bore fory.
Byddan nhw'n hedfan bore fory. They will be flying tomorrow morning. Byddan nhw'n hedfan bore fory. Byddan nhw'n hedfan bore fory. Byddan nhw'n hedfan bore fory. They will be flying tomorrow morning. Byddan nhw'n hedfan bore fory. Da iawn. Byddan nhw'n hedfan bore fory. Gwych. Da iawn, chi'n neud yn dda. Nesaf, byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. Byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. They will arrive tomorrow afternoon. Byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. Byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. Byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. They will be arriving tomorrow afternoon. Byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. Da iawn. Byddan nhw'n cyrraedd prynhawn fory. Un olaf, last one for this drill, iawn. This pattern, sorry. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. They will be relaxing tomorrow night. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. They will be relaxing tomorrow night. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. Da iawn. Byddan nhw'n ymlacio nos fory. Da iawn. Gwych. Da iawn chi. Dyna drill 2. Mae'n drill hir. Long drill ond oedd e. Un drill sydd i fynd. Mae'n un fach. Iawn. Un drill. Mae'n un fach. Iawn. Drill 3. Mae'n ddrwg gyda fi ond. So I'm sorry but. Mae'n ddrwg gyda fi ond. Yeah? And we're using fydda I ddim. Fydda I ddim. I will not be. Fydda I ddim. Yeah? Felly, mae'n ddrwg gyda fi ond, beth yw available? Ar gael o ar gael. Yeah? Ar gael, ar gael, ar gael. Fydda I ddim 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 ar gael. I won't be available. Fydda I ddim ar gael. Da iawn. Fydda I ddim ar gael. O, fydda I ddim ar gael wrth gwrs, iawn. Felly, I'm sorry, but I won't be available. Mae'n ddrwg gyda fi, ond fydda I ddim ar gael. Fydda I ddim ar gael, iawn. Fyw meeting. Cyfarfod. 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 Fydda I ddim yn y cyfarfod. Fydda I ddim yn y cyfarfod. I won't be in the meeting. Fydda I ddim yn y cyfarfod. Fydda I ddim yn y cyfarfod. Fydda I ddim yn y cyfarfod. I won't be in the meeting. Fydda I ddim yn y cyfarfod. Da iawn. Fydda I ddim yn y cyfarfod. So, I'm sorry, but I won't be in the meeting. Mae'n ddrwg gyda fi, ond fydda I ddim yn y cyfarfod. Da iawn. Beth yw class? Dosbarth. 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 Fydda I ddim yn y dosbarth. Fydda I ddim yn y dosbarth. I won't be in class. Fydda I ddim yn y dosbarth. Fydda I ddim yn y dosbarth. Fydda I ddim yn y dosbarth. I won't be in class.
Fydda I ddim yn y dosbarth. Fydda I ddim yn y dosbarth. So, I'm sorry, but I won't be in class. Mae'n ddrwg gyda fi, ond fydda I ddim yn y dosbarth. Iawn? Un olaf. Beth yw to work? Gweithio. Gweithio. Fydda I ddim yn gweithio. Fydda I ddim yn gweithio. I won't be working. Fydda I ddim yn gweithio. Fydda I ddim yn gweithio. Fydda I ddim yn gweithio. I won't be working. Fydda I ddim yn gweithio. Da iawn, fydda I ddim yn gweithio. Felly, I'm sorry, but I won't be working. Mae'n ddrwg gyda fi, ond fydda I ddim yn gweithio. Da iawn, gwych. Da iawn chi. Ar orffen, I'm finishing a drill, uned 18. Da iawn chi. Dych chi wedi wneud llawer. You've done a lot, expanded your knowledge on the future tense patterns, talking about lots of different people and groups, saying that they will be doing something. Yeah? For example, will you be in the next Welsh lesson? Fyddi di yn y wers Gymraeg nesaf. Yeah? O fyddwch chi. Yeah? Fyddwch chi yn y wers Gymraeg nesaf. So the answer, yes, I will be. Bydda. Bydda. Yeah? I hope this has prepared you for your dosbarth Cymraeg nesaf, your gwers Cymraeg nesaf, your next Welsh lesson. Gobeithio gwelwn ni chi yn y drill nesaf. Hope to see you in the next drill. And don't forget to practice what you've learned in this video using the online resources. Yeah? Hwyl am y tro.